Cimnuai tate, i khapil, i lungpil, i melhoih lai, la siam lai, khangnote bek a siam i sak leh i nupite zong na dawisan vet lo maw? Inah tuni a kiselsim, a ki-imcip teng kipho lakhia. Kinai sing. Tawh kibangsa ing, na siasa mahmah ing, in pulpit tung tung peuh leng vantung mi tawh kibang, i inn tung leng la inn nupi tawh kibang, lo tung leng la lo kho mi tawh kibang i hih maninah pulpit tung a tung zozo, a tung zo suaksuak dinginah Topan Cimnuai tate khempeuh thupha hong pia ta hen. Vanmite tawh kibanginah hih i biakinn pen vantung tawh kizopna a suaksak Cimnuai tate i hih ding pen thupi sa ing cih zong, pulpit tungah na etlawm dan uh, na siam dan uh, na hoih dan uh ka muh tak cianginah Pasian tawh kilawm, Pasian tawh a kizom khempeuh pen a vangtang hi cih pen tuni-inah note tung paninah mu thei i hih maninah lungdam mahmah hang. Mipilte inah home cih mate inn tawh, heaven tawh, tua cianginah nu maw, mother ci-inah nu tawh, home tawh, vantung tawh, tua kammal teng pen leitungah a khum penpen, a manpha penpen hi ci-inah na genkhia uh hi. Nu i cih nak leh i inn tawh kimukhawm inah, khatvei leh belmang bangin zong kimu. I nute khut a ham phiatphuat mate, i khut kilen leng bang i nute a khutin ong sun vang dedek zazen maw? A khetul un ong kiat kui liam dedek zah donga i nute i muh hun zong om. Inah i nute in innkuan a ding hitaleh, i pawlpi a ding, i gam a dinginah nakpi taka sup le bai, gim le tawl ong thuak nute ahih maninah zahtak hang zong thupi sa hang, Pasian zong ong zatsak, ong itsak ahih maninah angtang mahmah hang. Tua nute mah in inn ong lumsak inah, innkuan ong nuamsak in, innkuan ong nopsak cianginah, innkuan nuam le i pawlpi a nuam hi inah, i pawlpi nuam le i gam zong a khangto hi inah, i gam khangto le leitung bup vantung gam donga, Pasian vantunga na deihna a kicin mah banginah hih leitungah hong kicingsak in cih vantung gam zong hih leitungah a phut theite nute i hihna zong tuni-inah a thakinah mu i hih maninah lungdam hang. Inah inn tawh, inn paninah dena i cihsa mah banginah a thahat, a nosuak, a cidamte pen vantungah inn cih pen Lai Siangtho sungah zong Jesu mahmah in note om nading inn bawlkhol dinginah ka pai ding hi ci-inah, Johan a lian 14 sungah hong na vaikhak mah banginah inn i cih nak leh i vantung inn tawh zong i mitkha ah hong mukhawmsak. Hih khempeuh hamphatna teng i ngah theih nadinginah tuni-inah thu um mi khat ciciat, Topan hong zang thei, hong zang nuam vaipuak hong pia ahihna zong a thakinah phawk kik hang. Paunak i sim denden Pasian kammal mun khat bulphuh ni, hong sim ning. Paunak a lian 14 a neu 1na ah, numei pil in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Numei pil le numei hai kiom inah innsung a khangsak le innsung a susia numei kiom hi cih pen hih Lai Siangtho i hong gennop hi kha ding hi. Tuate Joshua a lian 2 a neu 13na ah, ka nu le ka pa, ka sanggamnu le ka sanggampate le amaute tawh a kizomte khempeuh hong hon unla, sihna panin kote hong suaktasak un, a ci hi. I simkhiat Topa kammal i tanciat adinginah Topan thupha hong piaksak ta hen. Innkuan vaite zong pen i lam phat den, i puah phat den kul. Tate vaipuak zong om. Tua mah bang nute vaipuak zong om. Pate vaipuak zong om ahih maninah, numeite in zong pasalte tawh i dan a kibat theih nading khiaphuaite i khiap kul. Pasalte in zong khathuaite, khan ding, khephuaite khiam ding. Tua danah i inn pen bangci le nuam thei ding, bangci le hoih thei ding, bangci le tang thei ding ci-a, i inn sung i lam nadinginah numei pil banginah i lam theih ding pen thupi hi. A khan sung tawntung a beisa hunah a tatkhialhnate, a mawhnate khempeuh maisak, pholak, Jesu'n a pholak le pen a maisak. Ei pen i genkhiat le a kiselpho, a kidaisak hinah. Tua nangawn mi kiangah i gen ciang, i gen tawh a man hi lo. I gen banah daisak inah maisak lo lailai inah ki-om thei. Ahi hang Jesu inah nang na pasal va sam in a cih teh, ken pasal ka sap ding pasal ka neih lohpi. He tu laitaka na kikholhpih, na luppih zong na pasal hi kei mah. Tua ma-a na neih teng zong na pasal hi kei cih a phengtatna, a zulhzauna khempeuh Jesu inah pulak inah tua khempeuh a gamtatna sa teng a theihna Siama zihnun a theih tak ciang, ken Messiah gumpa mu ta ing ci-inah a tui beel tui tawi ding kim lai nusia vingveng inah a khua ciah in tua lungdamna Jesu a muh, Jesu a san, Jesu kiang pana a ngah nuntakna tuidawnna a lungnopna Messiah a muh pen ama ading bek pammaihsakna tai vingveng in a khuapihte kiangah ken kamsangpa Messiah mu, hong pai unla hong en un ci-inah a khuapih teng tawh Jesu kho inah Jesu tua khua-ah ni nih bang tam inah a vekpi unah Pasian thu thei uh hi ci-inah lungdam inah suakta uh hi cih pen i vekpi inah i zakzaksa hi. Tua ahih maninah tuninah i nasep ding tampi tak om. Mi khempeuh lungdamna thugen ding om. Ken bang gen thei ding, kei pai hang, kei sak hang, kei din hang, kei kipiak hanginah kuan hih lungdamna thu hanginah suahtakna zong ngah peuhpeuh ding hiam ci-inah ei hihna ki-en lehang thanem thei, ding ngam lo thei, pau ngam lo thei, pia ngam lo thei. Meigong nun a sumpai nih a piak ding pen a maizum mahmah, sel kei, pia ning ci-in a khut ta piak sawm zel, a maizum in sel kik zel. Ahi hang a sungah Kha Siangtho inah hopih ahih ciangah pia lo a la om thei lo, om zo lo ahih ciangah mi muh loh kal cia a khiat cin pen Pasian bila ngaih cihtaka ngaih in a ip ip tawh, a bembem tawh a kisungte sa. Jesu in ka laisai nak tam lua si, tua piakkhiatna aw itna kidim lua si, upna kicing lua si ci-inah Jesu na kiheisak, Jesu na omkhawngsak loin kuan a tam pen pia hiam ci-inah a nungzuite kiangah a dotnate zong numei khat, meigong khat i kalsuanna hang ahih lam zong tuninah a thakinah phawk kikinah Topa gam a ding le i pawlpi khantoh nading mi khempeuh inah a lian mahmah gupna thu a san theih nading, thuman thutak a theih kim theih tek nadinginah ei kei pai lo hang phamawh kei ci nawn loinah tuninah bangteng kei hanginah hih lungdamna thu kizel thei lo hiam? Ken bang ka hih loh man, kei ka om mawk maninah hih khuamial khuavak a tan theih lohna pen bang hang hiam ci zaw inah ei le ei, ei phatan tek pan i khantoh ding, i kekzia ding, i bukmun i khatzia ding, i inn i lamzia dingte tuninah lungngai kik ding hi hang. Rahab i nuntakna pen i vekpi i theihsa hi. A hehpihhuai mahmah hi. Mi napnit loh, mi etneu, a etneuhuai mah hi. A gamtat dante, a om dante pen a zumhuai mahmah, a kihhuai mahmah, numei kizuak, a pumpi zuakah a nungta tangial Rahab hi. Ahi zonginah thukan dinga Joshua in a sel, a sawl mi nihte a innah tunginah i khua ah Jericho ah thukan songthauh sahtong lo maw? Hong pai inah tua hih Emmaite a mu na om uh leh ci-inah a kikan tak cianginah kumpipan tadin ngahin kumpipan tua Rahab kiangah na innah hong lut tua thukante manlang hong paipih in, hong im ken maw? I khua i gam hong susia dia hong pai hi ci-inah tua daninah kumpipa thu nangawn nial ngamin hong pai mah uh hi. Ahi zonginah Tua mite kua hi a, koi lam pai cih zong thei keng. Delh leu cin na phakhau tam ci napi in ah, tua a mi a thukante pen a inn tung dawn ah aman sel sim in ah, huh sim in ah, kem sim in ah, a hoi khatte, a galkapte, a delhte tawh a kituah nawn loh ding tak ciang ah, amaute a suahtak nadingin lam na honsak. Tua tengah a kikupna Rahab in mi gina lo pen numei kizuak, a huathuai pen kuama hopih nop loh. Mi lakah zong a mai a dak ngam lo. Khuasung vak in ah zi pai le zong a khua dak ngam lo tua numei gina lo. Mite simmawh, hih nu tawh kei kithei, kinai a ci ding khat zong a ut lo. Hih nu tawh kimel thei a ci pasal khat a om le zong a zi tawh kikhen ding hi ta maw. Tua dinmun ah a hehpihhuai mahmah Rahab in ah bang na um hiam cih leh, no pen na thu uh a vekpi in ah ken na za hi ung. Kei bek hi lo in Jericho khuabup in ah, Jericho khuabup in ah za khin hi ung. San Tuipite na Pasian un ah khen nih suah in ah San Tuipi kantan a hong paipihna thute ahi zongin ah, tua nong nawkna uh sehnel gamah kumpi lian pipite in a gam hong nawksak nuam lo, na gam uh ko, numei le naupang a kisim lo teng guk bang, teng 20 val bang ci mai ni. Tua tengin a gam uh a nawk ding pen, na gam uh hong nawksak un, na lote a pial lo ding, na pa na singgungte uh zong sik zong sik lo ding, lamzikpi tawnah a pai ding ko teng, no khua no gam tawn leng ka pai nading uh tung baih tuam ding ka hih man un ah ci-in ah, makaite in kumpite kiang a va nget ciang, phal peuhmah lo, ka gam uh nong sik uh leh, na ngap uh leh ngap ci lian in ah, gal le sa kido in ah tua tengah Pasian in ah huh in ah tua gam mite a zawh gawpnate khawng uh a zak uh ciang ko lau lua, ko ling lua, Jericho khua cik ciang hong tung ta maw ci, ko ka dip uh ko lua, ko maw, ka bang a le ka lung uh a mang khin, lau lua ko, bang ci dia, lungkham lua, tavai lua om mang khin hi ung ci-in ah Rahab in ah tua thukante nih kiangah gen in ah, hih khua hih gam Jericho bangzah takin ah kulhte sah ta leh na Pasian un no khut sungah hong pia ding. Hih Jericho khua sunga mite, a tun tan nih nih maw, amau cia li li bang gol mahmah. Hih bang a le kauphe le miksi bang a, mihing le kauphe bang nangawn a, a ngaihsut uh a kikhai mahmah. Hih Goliath ciacia vive maw, a phate pen lauh cih taka lau in ah tua teng pen no zo ding hi uh teh. Tua ahih manin ah tua bangin ah na zawh uh ciangin ah kei hong mangngilh kei un. Ken zong no tungah thuhoih hong bawl in ah kong hotkhiat, kong selsip, na suahtak nading uh, na hin nading uh kong huh mah bangin ah gualzo in ah hih khua hih gam nong lak uh ciangin ah kei hong phawk un. Kei bek hi lo, ka nu ka pa zong hong hotsak un, hong thahsak kei un. Hih khempeuh no that ding. Ahi hang kei hong that lo ding, ka pianna ka nu ka pa that lo ding, ka u ka nau zong that lo ding, ka u zi, ka nau pasal, a tate dongah amau tawh kizom khempeuh zong kuamah tungah sisan malkhat zong taksak lo, khutlum nga lo a ka vekpi vua hong honkhia in ci-in tua ngen ngiat maw, tua thuciamna la ngiat in ah tua thukan nihte in hi hen na cih bangin ah hong bawl ding hi uh. Hih inn sung mah ah na om ding uh a, hih tun ka suahtak nading un ah hih paden pau ah maw, amah pen hih dan kulh ahih leh a kulh sungah tua Rahab a inn, a kulh kiang lian ah Rahab inn om in ah, tua a paden pau panin a kulh pualam ah tua thukante nihte khausan a paden pau panin ah khai in ah, tua tawh a pusuahkhiat hi in ah, tua khausan na khung in ci-in ah vaikhak uh hi. In ah hih inn sungah a om khempeuh hai ta leh, zukham hi ta leh, mimawl hi ta leh, mi gina lo hi ta leh, mi paktat hi ta leh, mi teek mi guai kuakua ci lo in ah tua inn sunga om khempeuh pen Rahab hangin ah suakta dingin ah thukimna kinei in. Ahi zongin ah hih banga ka tatnate uh, thukana kong painate uh le ko hong delh thei dingin ah hih thusim khempeuh na kumpite kiangah, na gam mite kiangah nong lawt zenzen a, nong phuan zenzen a ahih leh bel tua i kiciamna khempeuh tuisuak maw, a kam hi ding, bangmah kuaman vei lo ding ci-in ah tua dan tawh a kiciamna uh tungtawnin ah amau gal simin hong pai ciangin ah ni khat in ah khat vei, ni guk, ni sagih ni in ah sagih vei, ni guk sung kuamah pau lo dai dide in ah kithutuak takin ah Joshua le a galkapte Israel mite Jericho khua hong kimkot in ah a ni sagih ni in ah siampite in tuki nakpi takin ah hong tum, hong tum tuki ging tawh mipi zong tua ciang awng un ci-in ah awngsak in ah pau kei un a cihte a mipite zong pau lo. Ei zong mah tawh kibang maw? Tua ciangah ei zong thugen laitak hi leh pau lo cih dan hi. La sa ni ci leng la a sa lo om tuan lo a, i sak ngeingai dan maw? Cih dan a, amau zong pau lo a cih leh pau lo. Tua ciangah awng a cih leh a vekpi vua, sei ot dihdih zong ci lo. A vekpi vua awng in haivai ta leh zong awng ngeingai, tua huging sungah Pasian hih kithutuahna a kulhpi pen a cim ci-in, ahi hang lei sungah tum hi ding a, ken bang lametsak e maw? Bang hang hiam cih leh a galkapte in amau maitek a mainawt in ah tua Jericho lut uh ahih manin ah a mai-ah kicim hi leh pen tua zah a kulhsah pen a nawk nading uh, mainawt a a pai nading uh, numei naupang ta ding zong baih lo ding ahih manin ah a kulhpi pen lei sungah tumcip mangin ah tua danin ah gualzawhna a lak ni un ah Joshua le tua thukante nih in ah hih peuhmah khausan kikhunna inn sunga omte kuaman bangmah cih lo ding ci-in ah tua khausan inn kikhunna teng thukante nih mah in ah va huai in ah, a bawng teng tawh Noah pasalpa in ah, Noah maw, Noah in ah a innkuanpihte amah tawh giat maw, a innkuanpih sagihte tawh gumkhia in ah leitung tuicim tunna panin ah suahtakpih hi. Ahi zongin hih numei kizuak, numei san lel khat, numei gina lo lel khat in ah cikmah a muh ngei loh, a zak ngei loh, hih thukante nih tungtawn a a zak, vantung leitung a piangsak Pasian ahihna, mualte, guamte, khuavakte, gualzawhnate a pia Pasian ahihna, hih lam tawntungah amau zawh dinga kilawm lo galte a zosak, amaute tawh a omkhawm Pasian ahihna, San Tuipi a kantanpih Pasian ahihnate za a za um. Hihte pen a zo dingte hi. Hihte pen a nungta Pasian a biate hi. Kei zong hihte Pasian mah beel ni. Hihte Pasian mah panpih zaw ni. Hihte Pasian hihte tawh kipawl leng kei pen nungta ding hi ci-in Pasian a up ngei loh, a muh ngei loh, a na up, a na san, a na pom manin ah, amah le a innkuan khempeuh in ah suahtakna ngah in Jericho khuabup vut le vai suak a kham a ngunte khempeuh uh zong kilaksak in bangmah a kisit lo. Akhan nangawn in a selsim hanga Ai khua nangawn a lelhna pen i vekpi a i theih, vut le vai a vekpi a sia cimit dingin ah Joshua in Pasian tungtawna thungah banga vut le vai suahna munah hihte innkuan a pil pen zong hi kei, a hau pen zong hi kei, a melhoih pen zong hi kei, a pu a pa khanga a gina pen zong hi tuan kenteh. Tua khausan tawh thukante nih honkhia in ah, tua inn a suahtak nadingin ah khausan a khai mah bangin ah, a khaina hangin tua khausan kikhaina kipelh in a dang khempeuh kihaltum, kisusia mah taleh tua khausan omna a suahtak mah bangin ah, tuni-in ah eite i nuntakna ah khausan ahi Jesu sisan, Jesu gupkhiatna hangin ah hih hun nunung sungah a suakta dingin ah Topa'n eite thupha hong pia kim tek ta hen. Tua suahtakna thupha a ngah kim ding, tua Jesu a beel kim, tua Jesu mah mu ngei ta kei leng, ciam ngei ta kei leng, tel ngei ta kei leng, Jesu mah beel a, Jesu mah um a, Jesu mah tawh nungta a, Jesu mah tawh kalsuan a, ei hoihna tawh cikmah hun in ah vantung gam tung kei mah ni. hamphatna ngah kei mah ni. Ahi zongin ah hih Jesu sisan beel in ah ei hangin ah tua Jesu sisan i belhna tungtawnin ei bek hi lo, i pasalte zong suakta ding, i tate zong suakta ding, i nu i pate zong suakta ding, i makte i mote zong hong suakta ding hi. Bangmah hi keng, kei hat keng, kei teek ta ing, ka sep zawh sawt ta, pha zo ta, no hih un cih zong kul lo. No hih vo, hong en en phot nu ngei cih a nung ngatsan zong kul lo. Kei tawh kisai kei hih amau tavuan hi, makaite thu hi cih a zong koih ding hi lo in ah, tuni in ah hih khempeuh kei tungah hun pha ka ngah lai-in bang ciang ka gamkek ding, bang ciang hotkhiatna lungdamna thu kizelsak ding, kei hangin ah kua teng huai zo ding, kua teng hum zo ding, kua teng dawimangpa suksiatna panin ah lehkaih kik zo ding ka hi hiam ci-in ah tuni in ah i buk munte i khat theihna dingin ah Topa'n i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei.